Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipat. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway. Iti dito yung programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Aldawa po iti Huwebes, petsa 5 iti bulan ti Agosto 2022. May danon maning kada kayo, ti sabali pa parang ti programa Damdamag ni Berto. Dari apo di pagayam yon ni Robert Berto de la Cruz, kadwa kiti technical control ni Mark Francis, Paulino Agustin, tapno idanon mi manen, di kiti bumarbara damdamag, kenintay talantanen, intay pagsasaritaan, pagsisinukatan, tikapan panunutan, kakailian. Dahil insagana tayo apo, mapantayo apo ti Department of Education, kaputa medyo umasideg apo dito panaglulukat ti klase, kaya dali kiti sumagmamano, nga issues, nga kayat tayo nga idasar kada kayo. Gagiyim keng kamsat, kas kang runa nagagim apo ti programa Damdamag ni Berto, rangtay apo ti publiko, tapno dumanon, digitoy kada kayo, ken kastamet din, dumanon kada iti iso amin, nga adda iti poder, digitay issues, topikos, ken kalikagom, ti publiko. Amuyo kadi nga iti baro nga liderato ti Department of Education babaen ken ni Vice President Sara Duterte agkidkid daw tinasao nga departamento iti 848 billion nga budget para iti tawen 2023. Gagayem ken kaabsat. Iti sabali nga bangir adda apo issue nga sangsangwen ti Department of Education. Ti DepEd iti imununa nga tawtawen gagayem especially 2021 gimata nga po ti agbalor ti 2.4 billion outdated gagayem ken kaabsat ken nangingina nga laptop nga naipaay kadagiti mangisursuro apo idi tawen 2021 daytoy ket duktal ti kuwa agapoy ti detoy pagpalpalawagen ti kuwa ti Department of Education gagayem ken kakabsat. Okay, iti sabali nga bangir kumustain tayo apo dito pagimbagan dagiti mangisursuro kakabsat ken gagayem deti gakat apo manipud Senado ken iti lower house nga kalikagum na nga ingato ti sweldo dagiti mangisursuro ken kasantubay gagayem dati digiti mas hiliga po nga gatang iti online dami namin dito nga magatangin gagayim ken kabsat manipud kababasitan nga agserbi gadgets kada iso amin namin po mabalin mo nga gatangin in online plano apo ti gobyerno babaen iti may sapay laing nga gakat gagayim ken kabsat nga indasar ni Senator Pia Cayetano nga mapatawan ti value added tax digiti so amin nga digital transaction. Anat makunayo, dire mahiliga po nga aggatang dita online dami namin na magatang ditan gagihim ken kabsat. Adada nga bimara apo wenno click nagpatok ti online selling gagayem idi tiyempo apo ti pandemya especially lockdown gagayem kaputa saan na aglukat diri paggatangan saan nga makawarwar ti tao so online na lang kakabsat ken gagayem amin digitoy idasarmi kada kayo gagayem ken kabsat especially apo dito panangi kumpara tayo apo digiti mangisursuro idi balasyo tao ken dito pagiliante nga Pilipinas mangamin ti chairman ti Senate Education Committee gagayem ken kabsat babaen ken ni Senator Sherwin Gatchalian kunana nga nababaunay ti sweldo digiti mangisursuro apo dito pagilian tayo kumpara kada kita mangisursuro apo edi kabangibang tay nga pagilian edi Southeast Asia gagayem ken kamsat do di pa ket si bubukel nga Asia gagayem ken kamsat so makainuman teto apo ti maysa nga kadaraan tay nga Ilocano taga Dingras ngem adda ij Seoul South Korea maysa deto nga mangisursuro apo ti special language gagayem ken kamsat ni Ma'am Eugene Kiena Sakukudjong kakabsat ken gagayem. So amin digitoy tampok iti maysa nga oras nga panakaidanon kada kayo ti programa tayo Damdamag ni Berto.
ngem kasangwanan, ngentay rugyan, diri damdamag, ngentay pagsasaritaan, ken pagsisinukatan ti kapampanunutan, pagyamanan tayo dito sumaganad. TCB Farm, iti Baris Besding, Rasilocos Norte, wenno Kalawagan Belisario Farm, babaen kada Mr. Dado Belisario, ken ni Mrs. Janet Belisario. Ni Provincial Agrarian Reform Project Officer 2, Engineer Vic Ines, ti Department of Agrarian Reform, ti Provincia. Ni Ma'am Erlinda Ferminhu, di Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Mr. Onofre Durupan, Manipudwayan ay Hawaii. Ni Mr. Joe Agtarap, ken Mrs. Millie Espiritu Agtarap, iti Iba Beach, Hawaii. Ni Honorable Mayor Edward Buyat Kilala, iti Corimao, Ilocos Norte. Ni Mr. Edwin Ancheta, iti Toronto, Ontario, Canada. Ni Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Dr. Alan Taylan, ti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zacarias Street, Zacarias Flores Street, diti Ciudad Tilawag. Ken siyempre, thank you very much ken Engineer Neil Jose, manipo diti Pugad Lawin North Courier Service, nga masarakan iti Balintawak Street, diti Ciudad Tilawag. Diti pa, kayat yung ipatulod ka diti kakabagyan, ipatpatigyo iti Biagapo, manipod Lawag, mapanijay Manila, mapanijay Cagayan, especially Tugigaraw, Apari, Santa Ana, ken ure pa EJ Isabela, mabalin nyo digitan, nga pa ipawit, iti mismo nga Pugad Lawin North Courier Service, Balintawak Street, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City, sa Uyo, Fairview, Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City, ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Okay, sa 10 minutos kalpasan, ti oras yung alas 12, na dasarman na po ijay lower house, when the House of Representatives, babaen iti Alliance of Concerned Teachers Party List, Gabriela Party List, ken ti Kabataan Party List, di Kamara, ti House Bill number 203, nga reto ikat kidkidawin na ti panakaingato, ti sweldo, digiti mangisursuro, o mga teachers da, na maestro, oy, sigon, kadigiti na sa nga grupo, saan nga na-aprobaran dito iti 18th Congress, babaen di muna nga versyon dito nga gakata ket mang namnamada nga maikan ita iti atensyon iti 19th Congress. Ti babaen ti nasao nga gakat ti salary grade 11 ket mapagbalin nga salary grade 15 dito ket minimum salary para kadi public school teachers gagiyem ken kamsata. Ti salary wenno minimum salary met dagiti mangisubsuro iti public universities ken colleges ket mapagbalin nga salary grade 16 o wenno manipod ti salary grade 16 mapagbalin nga salary grade 16 manipod ti salary grade 12 may adjust ti sweldo digitoy iti nangat-ngato nga posisyon
Sigon, iti Alliance of Concerned Teachers Party List Representative Franz Castro, nababauna yan ti sweldo digiti mangisursuro, gapu iti panagnato digiti presyo digiti magatgatang ken kastamet den digiti pataw kadakwada iti buwis. Nakiddaw nga mapagbalin nga 16 mapagbalin ti 16,000 naging gana 25,000 ti basic salary digiti non-teaching personnel. The ultimate version ni Senator Gatchalian, Sherwin Gatchalian, ti chairman ti Senate Committee on Education, kunana nga nababaunay ti sweldo digiti mangisursuro. Dito pagilyan tayo kumpara ka diti adda iti sabali nga pagilyan. Okay? Dito apo ti nangitunda nga nakisarita tayo apo ti amamu tayo nga may isang Ilocana nga makainuman tayo mangisursuro apo di special language AJ Seoul, South Korea ni Ma'am Ojin Kiena sa Kukujong gagayem keng kamsat amun tayo man no kasano apo ti sitwasyon or panweldo iti biyang digiti mangisursuro AJ Seoul, South Korea kumpara kada tayo wenno digiti mangisursuro ditoy pagilyan tayo nga Pilipinas ti saludsod ti pan nakaingato ka diti sweldo, dagiti mangisursuro, gagayem keng kabsat, ti kangrunaan nga tulbek, tapnon mapangato ti kalidad ti edukasyon. Ayun yung tanong, gagayem kabsat, aglalo. Ada di kita rumrumar tattaapo nga sobrang nga panaggasto iti pundo, ti biyang ti Department of Education. Okay na, Maki? Okay, gagiyim kayong kamsat. So nga, dito apo napili tayo nga idasar ka na kayo. Dito para ti benepisyo ti so amin gagiyim ken kastamiten apo di kitay apo nga mangisursuro, apo nga mamaestro. Ada di kitay nakain-inuman ko nga adda iti DepEd ngem di da kaming kayat ti lumantad. No da kami nga adda iti nabababa nga posisyon ti DepEd, sila kumandi kami nga regular nga mangisursuro nababa nga talaga ti sweldo mi. Ngem no iti o-opisyal mi apo nagngangato kunada gagayim kayong kakabsat. Diyan mo no, sa kinagpaiso na. Dito nga kakabsat ken gagayim. So DJ saludsud tayo gagayim. Dito kadi nga pan nakaingato ti sweldo digiti mangisursuro ti kangruna na tulbek tapdon ti kasta maingato ti kalidad ti edukasyon dito pagilyan tayo nga Pilipinas. Okay, iti dati gundaway kain naman tayo live and exclusive ni Ma'am Ojin Kiena sa Kukujong, Manibo DJ South Korea. Thank you very much Ojin, iti dati mo gundaway nga makain naman ka iti detoy nga Malem. Good afternoon Ojin. Yes, hello, good afternoon, Kuya Robert from Seoul, South Korea. Imbagnal daw tayo amin sa Pilipinas. Okay. So, teacher ka dita, di ba? Yan, dita Seoul, South Korea. Ben, Kuya. Okay, mabalin maamuan. Ano digiti kasi naging teacher ka rin dito. Ano digiti diferensya tatta ti kaadam nga panangisuro dita Seoul, South Korea compare idi adda ka dito probinsya ti Ilocos Norte, especially DepEd Ilocos Norte, Ojin. That was 15 years ago, 14 years ago, Kuya Robert. So, when I just arrived in Korea, ado ti gire diferensya na nga talaga no when it comes to school facilities, kada dagiti the wing of panangisuro oras kan dagiti yan ti classroom lagan. So there adat takto na diferensya na no i-compare ko iti Pilipinas. So when I just arrived here, kasi lang dati na siya iti kasta edukasyon tayo iti Pilipinas, how I wish na equal education in all countries. Oh, okay. Okay, so your way, didi wagas ti panangisuro ditoy, ken panangisuro dita ay pagamok ada guidelines nga sursuruten ti Department of Education para iti teaching and the same time dita ada guidelines nga sursuruten nyo. Kasano ti panangi diferensyam ti wagas nga kalikagom ti gobyerno ang panangisuro dito Pilipinas ken wagas nga panangisuro nga kalikagom ti gobyerno dita South Korea, Ojin? Kasi Kuya Robert, dito nga min ko kasta Ministry of Education ti awag dati DepEd. Okay. So amin nga teachers naka-register ti DepEd. So, iba lang the experience ko because I am a foreign teacher here. Not unlike nga talaga nagiti Korean teachers because they have other privileges also. Kasi kasi kung na akong even though we are in the
education sector is there is still a kind of discrimination when it comes to work. Pero sa education meron silang sinusunod adati salusurutan da nga sila ko makadati nga idida kami kat back basic education curriculum tapos nag-change adama tayo salusurutan da nga kasday Bombo Robert kasi sa bali DJ kasi tatay kami nga foreign language kat English talang te concentration tayo. We cannot teach other language, other subjects aside from English. So for the Korean teachers, ada DJ kasi sila kumamot data syllabus da kasi they required as English teachers agsabi kami iti syllabus mi iti English. So ada kada kwada mo dagiti surutan da nga that is throughout the country surutan da. Okay. So DJ DJ way ti pa nang isuro isudmet ti Pakchen ti Ministry of Education di South Korea nga wagas tapno alisto nga paawat kadagiti ubing or isuruyo DJ Weyo nga mangisuro. When Bombo Robert kasi ada DJ sila ko DJ procedure da. Procedure da dagiti isuro da kat for example all over the country, they have to start the class at 8 o'clock in the morning and finish at 4 o'clock. So, ano yan, talagang in general. So, we have both a public and private school. Same competitive yung mga eskwelahan na iyan. Although sa public school ay mas mura compared naman kahit saan lugar kung sa private school. Pero, ang pagkakaiba kasi yung mga private school and private school, they have difference like babae, babae para lalaki separate. So unlike the public school, but the same they have that curriculum unless lang na mayroon silang additional, for example na additional na subject, for example naka-focus sila sa isang language aside from English language, mayroon pa silang inadapt na ibang language. Depende sa school administrator na yan. Pero they have the basic na sinusunod. Parang sa atin din sa Pilipinas na BEC, tapos ano na yung sumunod? Basta, mayroon. Okay. So being an special language teacher, so kasali ka pa rin sa faculty ng isang school but yung subject mo is English exclusive. When memorable. But especially I mean ko DJ, we are considered na in the organizational chart, di ba sa eskwelahan meron silang ganon, may mga principal ta mga teachers ganon. So we have the kind of section or department na foreign language. Ganon siya. Okay. So parang special kami and we don't really have that to mingle with the kind of the core ng Korean education kasi we have the special. For example, American teachers, pupunta sila same as status ng amin kasi that is by contract sila din. Okay. Yes. Okay. For the so, English, yes, go ahead. sige. Kasi para may kanti view dagiti agdang Bombo Robert, we the educational system in Korea is a little different from the Philippines kasi meron silang tayo ay 6-3-3-4. Ibig sabihin nun, sa elementary 6 years and then middle school 3 years and high school 3 years, then going up to university na 4 years at vocational na 2 years. So, pag sinabi mo na where did you graduated from? Pag sinabi na college, ang tingin nila ng college is parang vocational. That is their concept about. But you have to say university. Pag university, understood na, 4 years. Sila ng mataas tayo. Yun. Okay. Mga degree courses. Okay, so na-hire kayo as a permanent teacher kada kita pangisuruam or parang parang job order lang. How's that? Never na maging permanent ang mga foreign teachers po. For example, meron ka na regular or permanent but ada the contract na. Sila kumano 2 years after school. Kasi dito yung Robert cut languages mapanday iti after school ti eskwelahan. Kasi lang regular nga eskwelahan kat 8 to 4. Then after that, they have the after school program. After school, yun na ang pasok mga languages. Well, in fact, sa mga
sa mga English teachers from foreign 7 English-speaking countries, pwede silang mag-inject sa classroom na parang 1 hour, parang gano'n. Kasi mayroon tayong subject na English, Filipino, Math, blah, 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 hanggang 4 o'clock. Mayroon silang 1 hour, okay, mga Filipino teachers din, mabibigyan sila ng time na jump in between classes, depende sa klase na schedule ng English. Pero mostly, sa after school, after ng klase nila lahat, doon sila papasok sa English room. Doon ka maghihintay ng mga estudyante mo. Tapos yan. So, ang mga estudyante, mag-aaral sila ng 2 hours, depende kasi salisihan yan. And one class is about like 20, ganon. That is the biggest number of students sa isang klase ng English. Okay. 20 students lang. 20. Hindi ka kaya rito. May 60, may 50, may 55, may 45. Ganon po sila sa regular na classroom. Marami po sila, marami. Okay. So, amok adu digit emit makasarsaritam dito nga Korean teachers, permanent teachers. Gapo kami ti DepEd ti probinsya te nga Ilocos Norte. So how could you compare yung salaries manipod ti pagilian tayo yung salaries yung mga permanent teachers nila, and at the same time yung parang special language teacher ka, maikumperam ka di kasi agapo kami DepEd dito ti probinsya tayo. Kasi and when it comes to salary, the highest, kung irarank mo sila ng mga professions, number 44 na highest paid ang mga teachers. But the respect is very high. Walang problema doon kasi ang isa sa mga estudyante ko sa adult class, mga retired teachers, mostly retired teachers, and they retired at a very early age, like 55 sila mga ganon, early retirement. Tapos sabi ko sa kanila, how about your salary? Nagre-range sila ng nasa 20, depende, parang sa Pilipinas din may grade yan, may step increment din. So, but yung halimbawa na sa Pilipinas kasi yung grade 11 ba yun? Yung teacher 1, so nag-start din ako ng ganyan Ang ano nila is $25,000 sa isang year. So, maabot ng $54,000 yan. Sa Korean won 5 million. 5 times 45, 50 na lang. Ganon. Umaabot ng mahal talaga ang sahod nila. So, wala silang mga teachers. Sa isang buwan na lang is 5 times 5. So, that is 25. 250,000 ang sahod, parang ganun na po. 250,000 if you convert in i-convert natin sa piso? Almost sabi mo na lang na 200,000, ganun po. 250,000 more or less. 200, yan ang sahod ng teachers. 200,000 naman. I-convert tayo iti Philippine peso? Yun ang yung may mga katungkulan na yun. Pero kung sa mga nagsisimula naman is mga 120,000 ganun po. 120,000 pesos yung yung mga starting. Yung mga nag-uumpisa. Opo. Sus Maria Kasi Jose. For the language teachers, talking to experience na lang po. At first kasi, nire-rate ka dyan, depende sa'yo kung ano ang rate mo. Kung per hour ka ba o per month. So, depende yung pipiliin mo. Tapos kung mag-full time ka o mag-part-time ka. So, if you choose 1 hour, that is equivalent to 2,000 per hour ka. Yan na lang ang bibilangin niyo po. 2,000 pesos per hour? 2,000 pesos per hour po. So pagka na-consume mo yung required na labor na 8 hours, that is 160,000. Ganun ba? Or 16,000? Abot kayo ng 120,000, 130,000. Uy, sus Maria. Kung abot ka talaga doon sa Pero, you have to work for it. Kung gaano kataas ng sahod mo, doon ka ka-devoted sa trabaho mo. Kung tutuusin, you have to stand all the time. Ganun din po yan. Mataas ang sahod, dedicated ka talaga sa trabaho mo. Hindi yung, mayroon ka talagang makikita na result sa mga student mo. Ganun. Even though, kaya sabi ng mga nagtatrabaho dito, kahit sa hindi lang sa school, kahit sa mga factory ganyan, mga factory workers, umaabot yan ng 150,000 a month. Mga sahod nila.
Okay. Pero yung sinabi na they have to exert their effort, same as the teaching profession dito. Oh, okay. Okay. Paano ano tararami ti Ministry of Education dita? Tapnon ti kasta ma-check no talaga effective kang teacher. Kasi dito yung ginagawa pag-testen da dito ubing and at the same time parang may nagre-report din yung mga teachers dito amo ka based ka dito panag-investigate o panagdamdamag ko. So diyan yung Ministry of Education na kasanot pa ng monitor da kada kayo tapno mag-gradang kayo as an effective teacher. Kaslaw lang ta Pilipinas, kuya, nga adadagiti achievement test da, asday, nga, adadagiti test da nagiti period, ano pa nga, kaslaw ka ta Pilipinas nga achievement test or, kaslaw ka idiko tayo, ano tayo ko, NCE, kaslaw ka siya, dam ka kasi lang. Oo, adadagiti, kadagiti, college entrance na, adadagiti, before the graduate, adadagiti. But in my case, for my other classes, is they have to evaluate. Evaluate, for example, yung mga teachers doon sa school na yan, they will come to your class and they will observe you. Okay? Tapos i-evaluate ka nila sa kung ano yung ano mo, i-observe ka nila. So nakasalalay doon ang grade mo sa performance mo. Well, in fact, sa adult classes ko naman is all the students will give you the evaluation. Oh, yeah. Evaluate nila. So yung mga adult student mo sila nag-i-evaluate sa iyo. Oh, yes. Okay. Pero okay. sa mga school co-teachers mo siya, and then mayroon naman tayong mga supervisors, mga principal, ganun. Okay. So, okay, since special language yung tinuturo mo, ano digiti aramatem nga learning materials, may gamit ka ba? May adda digiti ito ipapaay ti gobyerno nga aramaten yung nga teachers kas learning materials para alisto ti panakai surom panakai paawat mo kaditi estudiantem dati English language nga isusurom Ojin. Okay, talking to my experience is provided po yung mga materials mo sa school. And one thing kahit sa mga academies, ang tawag kasi dito mga academies o institute ay mga hagwon. Pero kung sa after school ka, connected ka sa public school talaga. So doon pa lang is provided kayo mga andun na yung mga books na gagamitin mo. Meron na rin yung mga nagawa na rin nila ng mga steps, anong gagawin, mga ganon. Yung execution mo lang. Or else, you can also make your own. Parang ganon. Okay. For me, depende rin sa institute mo kung silang magpo-provide sila ng, kasi maraming mga language book dito, may kompetensya. So, namimili rin sila ng mga books na maina sa mga bata, ganon. Okay. One thing is that the school or institute i-provide nila yung Xerox machine, copier machine. So, ang teacher walang siyang problema. Okay. Pag handa na siya, kukunin na lang niya na i-reproduce niya doon, libre yon. Hindi na yung shoulder ng teachers where is very nakakatulong iyon. Okay. And one thing more sa school naman is they have their own janitor. Tapos, meron silang cafeteria wherein may mga nagsaserve talaga because they serve lunch here sa mga public school. Okay. Okay. So meron ba kayo do you have lesson plan na gaya ng ginagawa dito sa Pilipinas? Yung mga teachers, yung lesson plan. Yes, I make lesson plan. Okay. Pero But check din nila, parang tinitignan din nila support. Pero if you got their confidence in you, hindi nila sinecheck niyan. Basta inaano na lang nila yung result ng mga assessment mo sa mga estudyante. So you have to make your speaking test or your communication test, written test, mga ganun sa English lang naman tayo doon. Every quarterly, nag-ano ka ng test. Okay. So, going back to, parang sinasabi nyo kanina na, is there a difference or sa quality education kung ang teacher mataas ang sahod o kaya may epekto? Because right now, I heard that the Philippines,
since na nag-stop ako sa Pilipinas 2007, Mhm. I was teacher 3 and I was receiving 13,000 a month. Mhm. Minus the London breeds. Alam mo naman ang teachers, whether we like it or yes, teachers connected to L. Ah, Okay? Loans. okay, yeah. So, opo. So, napakalaki talaga. Kung walang matitira na pera sa isang teacher, mawawalan siya ng yung energy. Mm, Why? mhm. Because, ano na yan, mag-ano na yun yung isip niya, mahahati Aburido. sa lahat ng bagay. Whether we like it or yes, sabi nila, kung ang problema mo sa bahay mo, leave it to your house and go to school and teach. No, that is definitely based on my experience. Kung mayroon kang ibang iniisip, hindi ka rin makakonsentrate sa school. And one thing more kasi is, if naranasan ko kasi na maging coach ng mga athlete, sports or mga school paper, Mhm. as a teacher, you have to sacrifice not only your time, not only your money, what else? Your finances. Mhm. Kasi pamirendahin mo mga bata. What? Okay. Ilibre mo mga bata. Uh-huh. Tapos late ka nang umuwi. What? Maglakad ka, okay, mag-hire ka ng tricycle. Which is very, yun. Okay. Yun ang Okay, yes. from your experience here in the Philippines, okay, so do you believe nga no maingato ti sweldo di kita mangisursuro agbalinda nga more effective para iti panangisuro? Do you believe in that? There is a big percentage of that. Okay. Kasi malesen yung burden nila yun. So, that thing is, inspired ka kasi. Yun na lang sabi, inspired ka as a teacher pag marami ka makikita sa payslip na medyo okay, Mhm. inspired ka na magturo. You have the very wide mouth. You can smile at them. Yes, parang inspirado ka. So, Okay. mag-reflect yun sa action mo to teach. Okay. And one thing more na inaano ko kasi is, I was, yung basic K-12, nung nag-K-12 na yung ganyan, para sa akin lang parang nagkagulo lahat kasi nga, and then suddenly kasi palaging yung educational system natin, palaging nag-change ng curriculum, nag-change siya ng mga, curriculum. And at ang daming mga contests, sorry teachers, mga kaibigan, ang daming contests, wherein we neglect the lesser privileged, yung mga bata na slow learners. Oo nga naman. Marami kasi competition within the students and within the teachers, within the district. And after the district, the division, region to national. Yun na po ang ang competition. So, pag enter pa lang ng school opening, yung mga iba, pero de los Buenos na lang, namimigay na sila ng achievement test reviewer o mga contest reviewer ng mga science quiz, mga blah blah blah. Yun ang yun ang burden pa ng teachers. Okay. Wherein we have to stick on the 4 subject tools like science, math, English. Ano ba yun? So, yung Filipino parang ganun ba? Basta basic tools. Pwede tayo doon nakaka-concentrate. And then we can also send our students na karapat-dapat sa mga contest na yan. Pero kung focus ka lang sa estudyante mo, wala yung output natin. Kawawa yung mga bata. Yun lang ang akin. Okay, so Jan sa dito South Korea, awan tikas jay, awan DJ coach ka tikas toy nga estudyante, gaputa pa na maki contest, da kayo ti mang-organize ti programa ti fiesta, anniversary ti eskwela, foundation anniversary, yung mga ganon, di ba? Oo nga pala, census, pabutos, yung mga extracurricular activities ng mga teachers dito sa Pilipinas na parang ti maawatak ka dito sa maapektaran di concentration da ang teaching gapo ka dito kado dito activities nga isudat ti materter dito mang isursuro. Ojin, how's that? Exactly. Kasi dito hindi ginagamit ang mga teacher selection. They have their own designated na iba yung naka-assign. Tapos mayroon po yung mga contest ng mga estudyante, pero special yun, mga special doon.
Pero hindi talaga na, they see to it na hindi naapektuhan ang regular classes nila. Okay. And is one thing kasi na nakakatulong din sa mga estudyante dito ay mga parents. Parents are called educational agent. Okay. Ibig sabihin nun, they are also monitoring their children. Okay. Kasi nga very competitive ang mga schools dito sa trabaho, nag-aaral sila talaga. And then imagine that they studied from 8 o'clock to 9:30 or 10 o'clock. After school na regular na from 8 to 4, they have to go to other academies like piano, what else? Mga lahat na English or math especially. Pero dito kasi they require the students and even the language teachers na i-master mo yan. Halimbawa sa akin, vocabulary, you have to memorize 200 words in 2 days. Memorize na lang. Papatis mo yan. Doon sila nakafocus. Okay. Yun. Makikita sa mga, yun ang naka-close monitor yung mga teachers and as well as the parents kasi doon sa output. Kaya dito, karamihan sa mga estudyante, pag sinabi mo na ng math pa lang, pag sinabi mo ng numbers, alam na ang sagot. Sabi ko, ay, tagilid ako dito. Okay. So siguro diyan maaliwalas ang mukha. Magaganda yung mga teacher dahil walang problema sa sahod. Just like you, parang hindi ka tumatanda, Ojin, Mula nung magkasama tayo sa radyo, ganyan ka na. Ojin, ano? Very convenient kasi kuya, kasi yung mga teachers sa umaga sila. Sa umaga sila sa school, prepared na rin after 4 o'clock, wala na silang trabaho. Tapos, yung mga estudyante is, hindi lang kasi sila ang feeder ng knowledge kasi they go to other academies. Na Kaya, parang easy pa nga sila yung mga teachers, Korean teachers na teach ng math. Kasi the students go to math academies and magpunta sa loob ng school, konti lang yung policy na lang yung teachers, ganon. So, I don't say na napaka-easy, but the worst thing is that sa factor ng mga parents, they have to spend a lot because of the competition. And talking to the sahod ng mga teachers sa Pilipinas, but then I still miss the school classroom in the Philippines and those activities, in fairness, kasi it's a kind of socialization, ganon. Kasi dito, very stressful ang mga estudyante. Wherein work and no play, study and no play also, which also affect our emotional and social, paano ba yun? Yung socialization natin. Okay. There are good points, there are also bad points. Okay. Dito sa Pilipinas, may sarili problema yung mga slow learners, kasi may graduate na daw ng elementary, hindi pa rin makapagsulat, hindi pa rin makabasa. So diyan, may mga slow learners ba? Yung may mga kaditited yung special attention kadagiti slow learners nga kaslamit dito pagilya na Pilipinas. How's that, Ojin? Opo, kasi enrichment activities yan, ginagawan sila ng mga remedial teaching din at enrichment. Kaya kung kinoko lang attention ng parents of the performance ng anak nila. So ang parents na talaga ang magtututo kasi ayaw niyang mahuli ang mga anak nila. So in case na may ganun is, parang very shameful ba na ang anak niya hindi makasunod. So, yun na parents ang talaga ang magtutok na rin, ganon. Okay. What about, away ng mga honor rolls? Yung mga parents ang nag-aaway and at the same time, yung mga contributions, wala dyan? So far, wala pa akong na mga awayan sa mga honors, ganon. Because they don't really give you, pag sinabi mo na number 1 ang anak mo, okay, hey, raise him, the clip sila. Pero malaki ang, they are very proud of it. But to the point na they have to fight and like that, no. Because they respect the teachers, they give respect to the teachers, knowing na, believing na they are honest. Okay. Once again, once again, Ojin, please ulit yung sahod ng mga teachers dan. Kasi yan yung natin kasi Senator Sherwin Gatchalian, the chairman of the Senate Committee on Education,
patyen na nga naudi unayan digiti mangisursuro agkakadayaw mangisursuro mamaestras ken mamaestros diri Pilipinas no sweldo ti pagkasasaritaan and at the same time didi kunam nga pagka ada burden mo ada utang mo lahat ng sweldom ket mapan ken ni London Bridge is falling down and at the same time di awan ni kwartan medyo na-ilet ti panunot mo or apektado diti concentration mo. Okay? So please pakiulit nga DJ rate ti kada teacher dita, especially dito starter, yung mga bagong salta sa pagtuturo. Ojin, please. Oh yeah, according to the report is yung mga beginner na teachers $25,000 per annum. Per annum. Tapos umaabot sa pinakamataas na $54,000 per annum na yun. So kung i-convert natin yun sa monthly, umaabot na yun so pinakamatas na yung mga 250,000, 200, nagre-raise na yan siya. Pero ang pinakababa is abot talaga ng 120,000. Okay. DJ, way of living, digiti teachers dita, yung ganun sahod talagang sobra-sobra na. Sobra-sobra niya agserbi ka dakwada or gastusin da. Ojin. Opo, kasi yung alimbawa, they are very honest sa mga GSIS, ganun, mga contributions sa pagkolekta, pagkaltas, kasi automatic deduction na yan. So, after their retirement, talagang after some years, parang sa Pilipinas din, they can enjoy their retirement talaga. Okay. So, tanong ko lang, kasi nung bumalik pumunta ako ng Korea, I heard na nag-increase na ng sahod ng mga teachers diyan. So, ang sahod ng teacher 1, umaabot na rin ng mga 27,000, mga ganyan, which is okay naman po, pero mas okay kung tataas kasi nga tumataas talaga lahat-lahat. Okay, di ba? talaga. So, we have to consider it also, and then lesser burden sa Pilipinas, and hindi yung palaging nag-change ng system, kasi yung teachers kasi nakafocus na siya doon sa learner na yan o kaya yung strategy niya, tapos biglang-bigla magkakaroon na naman ng training, mga gano'n, tapos mag-change ulit. So, iba na naman ang focus, na naman. So, that is affecting the learners' growth talaga. So, anyway, I hope na tumaas ang sahod nila para naman compensation, kasi maraming mga teachers na rin na umalis ng bansa that is considered brain drain, pero in fact ang mga sana sa Pilipinas na mag-serve. I'm sorry for that. For myself. Okay. Anyway, I hope na maging maayos ang pagtaas ng sahod ng mga teachers, kasi karapatan din nila yan, and we still give our salute to teachers. Okay. Ujin, maraming salamat. Itindad mo agundaway nga makainuman da kay dito nga agundaway, but no adda digiti ket mo kablawan, especially digiti pa kapamilya mi jay saludares dingras. Go ahead, Ujin, go ahead. Okay, kablawan man ni mother ko nga nasungpot dengdeng 80 ka na yung ating program mo. Bibiro ka na Lydia sa ko, and to my son Peter and my brother Manny, and I'm special greetings sa mga bats ko ng BEd sa MSUCE BEd 4A. May mga ibang nakikinig ngayon kasi mga teachers ang mga yan. Like Prisma, Jocelyn, lahat sila. Marami kami sa bats namin sa GC namin. Okay. Kuya Robert. So, have a nice day, everyone. Thank you. Let's just go on with our life. Okay, once again, thank you very much, Ojin. So, DJ Apo, ni Ojin Kiena sa Kokojong, manibada po di Seoul, South Korea. May isang special language teacher, iti nasaong pagilian, gagayim ka amsat. Tama nga naman, kita nyo, talking through experience. Kasi agapo sunat the Department of Education, dito probinsya tayo ng Ilocos Norte. Kitain nyo, pabutos
ni Mestra. No pay bakasyon no butos kasi May Mayo adun digiti na isagsagmak nga mamaestra apo gapo iti eleksyon gagiyem ken kamsat dapat digiti na isaksak lang dagdag bawas kada idihan pa nga computerize no adda census mamaestra manen gagiyem ken kamsat no agpiesta dete ili nga ayan ni eskwela sus apo mamaestra mapan na ordunen digiti pupils na wenno estudyante na yan digiti babasit nga ili mapanda ijay munisipyo, sangot munisipyo, mapanda ijay teatro, ag practice ti sala, dami namin. Gagihim kay kakabsat. No, umay ti fiesta jay ili, yun na rin. Pati birthday ni Mayor. Kay kakabsat, isudat apo ti matorturan, di kiti mangisursuro. Nakadado nga outside the school nga activities. Inayon mo to pa dito na po, di ko na nakadado di activities. Quiz, contest kada amin ni maestra nga kastoy isunat ti coach ni kastoy nga estudyante gagiyim ken kabsata ninto maestra panawan na dete klase na dagdag didinurab digiti estudyante na wenno pupils na agdidinnugal dat lapis dit agpipinigis dat papel agriringgor gagiyim ken kabsat gaputan ni met teacher di namet ket ti maapaabak ang mga numaabak di coachan na gagiyem malaksid pa apo kadili na ado apo nga maipatpatrabaho kadakwada nga digitoy patyen ni OJ na nga digitoy ket barden wenno padagsen kadakwada dapat digitay mang coach ka digitay choir anapay and even sports gigiyem kabsat mamaestra no intrams isuda ti umpire isuda ti coach isuda dami nen gagiyem so nga patyen ni Sakuko Jong nga no maingato ti sweldo gagiyem ket lumawag ti rupa digitay mangisursuro wen bayat ti kaaddak ti broadcast bayat ti kaaddak ti radyo at dami sa iding ag problema unay apo ti panagsingir na kaditi mamaestra pa iradyo na pa yan hangin bawal apo deta iti radyo gagigim keng kamsat nagtintin na gapo isaklang na ida gapo ta di damit ti nagbayad gagigim kamsat kaadwan nga pinautangan na deto nga amok maestra gagiyem pag no di ka pelag parang i-post ka pa higit dito di Facebook ay ngunana ado apo digitay nairamraman wenno nakautang so study observation ni OJ na London nga kunana London Bridge is falling down kakabsat keng gagiyem so di pamati digitay agtuturay nga ponente apo kadigitoy gakat kasi nga may nga gakat dito adu nga gakat gagiyim keng kabsat sabali digitay gakat sabali digitoy detoy gakat manipod apo iti lower house the House of Representatives sabali met detoy gakat nga DJ Senate but I think may lang iti Senado detoy Teacher Salary Increase Act nga ti ponente wano akin sponsor dito apo ti chairman ti Senate Committee Education Senate Education Committee chairman nga ni Senador Sherwin Gatchalian ti pamati ni Gatchalian na udi unayen digiti mangisursuro dito pagilyan tay nga Pilipinas no sweldo ti pagsasaritaan ket no ikumpara tayo apo kadeti pinarukatan nga balikas ni Sakuko Jong ni Ojin Kien na Sakuko Jong gagayem kabsat iti sweldo digiti adjay South Korea or isudalaengan niya special language teacher adayon apo ti sweldo da kompara kaditi mangisursuro ditoy pagilyan tay nga Pilipinas so good luck kada kayo apo nga mangisursuro sapay tapumudno apo digitoy nga analysis wenno panangipapan nga no maingato ti swelduyo nalawlawag ti rupayo nga mapammangisuro saan nga nakipet deta panunot yo gapu ti kadakkel ti problema financial no financial man angem digitoy babak na ket handmet siguro nga iso amin digitoy babak na nga ket nga talaga nga ti church wenno nangangato ti rangguna ket nangatyato met ti sweldo data di nga rutin amon tayo ada digitoy mangibaga nga no da kami nga nabababa nga mangisursuro talaga basit na makaumanay ngem no digite nangangato nga opisyal may ti departamento talaga nga dadakkel met ti sweldo da yun kakabsat king game okay sublianan tayo apo ti Department of Education kalpasan digitoy kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti gruding ken nagtutubo daytoy ti turungem Melinda's Fashion Boutique
Magatan dito, igit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki kan babae. Shorts, t-shirts kan blouses. Ado pa'y pagpilian nga gowns sa babae kas kameten igit ladies sandals kan sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries kan bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digit ilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, Masarakan ti JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, gem nalaka ti presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti Barangay 50 Butong, diti Siyudad ti Luwag. Asilig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Indayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Okay, tuloy apo ti programa tayo Damdamag ni Berto. Ayun so nakaalat tayo apo ti sangkabasit nga or dakkel nga impormasyon mani po di balasyo taaw. Dapat may isang kasarsarita tayo ngem kaslahan na kayat ti ma-interview. Naggapumit apo ijay Malaysia, nangisuro met ijay ngem di nagawid gapo iti pandemya hampay nga nagsubli aging gana ita kakabsat ken gigiem. Kasjemet apo ti panirigan na when nababauna yun ti sweldo di teachers ti pagilya na Pilipinas ko na gagayim kamsat. Kabayatan na iti pelang benek ti edukasyon na gagayim keng kamsat umabot apo ti 2.4 nga bilyon nga pesos ti balor di outdated gagayim keng kamsat nga nangingina nga laptops ti ginatang ti Department of Education para kaditi mga isursuro para ti implementasyon ti distance learning deto apo ket gapu pay laeng iti pandemya. Deto'y ket na iparwar babaen ti Commission on Audit gagayem ken kamsat. Iti annual audit report ti Commission on Audit tawen 2021 under the leadership ni Secretary Briones na diskubre ti binilbilyon nga balor dagiti laptops nga ginatang ti DepEd babaen ti procurement service of the Department of Budget and Management no PSDBM. Ang reto ikat mabalin meta nga makagatang da iti mas nalaklaka nga laptops kas opsyon iti merkado. Segun iti COA, basit tinagatang laptops gaputa gimatang da iti nangingina no sa dinno nga umababot iti 28,000 nga mga isursuro ti saan nga naikan iti nasao nga gadget wenno saan nga naka-avail iti detoy nga benepisyo. Base ko na ti biyang ti COA, ti initial feedbacks
ang naalada manipod kaditi auditors ti National Capital Region, ti Cordillera Administrative Region, nga digiti na i-deliver nga laptop computers babaen ti winning bidder ket sobra ti kinabayag na apo gaputa outdated nga ruden digito igagiyem ken kamsat outdated ti processor na ken sobra ti kangina na ti presyo na base apo ti specification nga naka-attach iti memorandum ti Department of Education. Segon iti State Auditor gagiyem kamsat ti COA kanunungan ti DepEd at ti presyo iti technical specification nga naited apo iti PSDBM gagiyem kamsat inlalawag ti kuwa nga base iti available documents so muno dokumentos saan nga nalawag iti audit team tinagbalin nga basehan iti PSDBM para iti panangadap ti unit price nga 58,300 pesos Mario Josep kinapudno na digitoy nga tibilang iti laptops nga magatang kumaket 68,500 units nakitsayan deto ken nagbalinlay nga 39,583 units gapu iti na nga nga presyo nga deto ket umababot apo ti 35,046 pesos agingga na iti 58,300 base ti rekomendasyon ti PSDBM agagiyem ken kamsat dati PSDBM agagiyem kamsat procurement service ti Department of Budget and Management gagiyem ken kamsat mainay gid dito pagpalpalawagen ti kuwa ti Department of Education no baki ano apay nga immanamong da iti 58,300 laptop price per unit iti likudan nga adda ti initial nga naaprobaran nga amount baben ti DepEd nga 35,046.50 centavos laeng agagiyem ka absata iti metbiyang ti Department of Education nang isubmitir da iti sungbat da wenno dokumento kas sungbat iti dati findings ti kuwa nupay kinuna ti Commission on Audit nga napaay ti Department of Education nga nang isubmitir iti komentuda iti sabalipay nga rekomendasyon ti state audit ayun agagihim kay kamsat kukwestiyonaran ti kuwa dati kangina digito ginatang ti Department of Education nga laptop di ba idi kasagsagan apo dati distance learning gayem ag problema digiti mangisursuro gaputa awan ti pag-typanda digiti modules pag xeroxan pagkopyaan kakabsat ken gayem digiti madlaw tay di nga problema digiti mangisursuro ag kurang ti coupon ban ag kurang ti gadgets nga mausar dapat digiti maestros ken maestras din nga digiti sarili da nga laptop wenno computer ti usarendan papagayam dahil ket gapugayam iti kinakurang apo at tinagbalinan di magatang ko mga laptops nga may bunong ka diti mamaestra ken mamaestros gapo tagim matang damit tinangina sa bagay hindi na bago yan sa mga taga-gobyerno even vehicles di ba adu digitay mangku-questionar nakangin-ngina tigatangin da nga behikulo nakangin-ngina digitay gatgatangin da nga behikulo gagayem ken kaabsat nga mabalin kumamit digitay nalaklaka makadanon met kadiji papananda kakabsat ken gagayem ngem kayat da apo digitay class AA 111 nga klase ti luglugan nga gatangin digitoy taga-gobyerno uray nakangingina kakabsat ken gagayem nga kasla ka dati takwat ti Department ti Commission on Audit iti past leadership ti biyang ti DepEd way back 2021 nga kasapulan da apo digiti laptops tapno ti kasta daw sarenda kaditi distant learning module kakabsat so nga kita tayo apo suruten tayo no anan to ti agbalin nga desisyon ti COA iti detoy nga banag sino pa iti kamaten da nga tapay na batbati awamit ni Apo Leonor Brionesen simukat meten ni Apo Vice Presidente Sara Duterte nga kas mangidaulo apo ti Department of Education yun yung mga yan yung mga hindi lang DepEd ang lang DepEd apo basta government offices kasta ti mapaspasamak
overpricing, triple, wenno mamimpat nga nangat nga to ti presyo di kiti taga gobyerno kompara po kada kiti talaga nga mapaiparparukat nga nga maiparparukat nga presyo di kiti gatangin da kakabsat king gigim agasim gimatang dat nangingina o saan nga naika namin di kiti mamaestra ribo nga mamaestra ti napaidaman wenno saan nga naipaayan api ngamin nga pilyem DJ outdated outdated kumalibro kit obsolete gigiyem outdated iso mahina ko na da kakabsat gigiyem pagka outdated yung computer maki talagang mahina na mahina o ayun gigiyem kay kabsat mahina gimatang dat nangina kakabsat kay gigiyem ngem saan met apo nga akma gaputa mabayag baka makasurong ka pa murmurig ka jay sa na nagpulpuligo sa gaputa dimet na outdated nga ro no kumalibro ket obsolete nga kunadan nga mabalin nga usarenen gigiyem kabsat okay idi pa laeng biang ti DepEd amuyo kadi nga ti Department of Education ket kidkidawen na ti 848 billion para iti 2023 budget tapno ti kasta wenno mausara iti na safety nga panagsubli di agad-adal iti pagadalan kalpasan ti duwa nga tawen nga distance learning gigiyem kay kamsat iti likodan dito kinisayan ti Department of Budget and Management tinasao nga kalikagom nga budget iti 701 billion so from 848 billion ti DBM inyalokar na laing nga po ti 701 billion Kinuna ti Department of Education ni spokesperson Michael Pua iti joint press briefing kadwada ti Office of the Vice President iti napalabas nga Huwebes Agosto 4 inyapelada ti desisyon ti Department of Budget and Management nga makisayan ti kidkidawenda nga pundo ket na pagbalinlay nga 701 billion. Malaksi di dito kinunapay ni Pua nga kiniddaw pa ti DepEd ababaen ti panangidoolo ni Vice President ken Education Secretary Sara Duterte Carpio tinayon nga 16 billion para iti pannakaurnos ken pannakaipatakder digiti classrooms nupay kunana kasapulan pay tinayon nga 2.1 billion tapno maurnos digiti classrooms nga naperdi gapo iti gingined. Idagdama binigbig ti Department of Education ti upatagasot 27 nga naperdi nga pagadalan gapo iti magnitude 7 nga gingined nga timmamay ti Northern Luzon iti napalabas nga lawas ken ti likodan deto kinuna ni Pua agtultuloy pa laing ti klase kadagiti lugar nga naapektar wenno agtuloy ti panaglukat ti klase kadagiti lugar nga naapektaran iti gingined nga manglukat ti klase enton Agosto 22. Inayon ni Pua nga kitkitayan ti Department of Education ti panangipaayda iti temporaryo nga learning spaces wenno pagyanan ti agad-adal babaen iti pannakikoordinar da kaditi local government units tapno makita digiti bakante a lugar nga mabalin nga papanan dagiti agad-adal yun so DJ apo tikid daw da nga budget 848 billion ngem ti DBM Department of Budget and Management agagiyeng kabsat 701 billion laing nga po deti kalikagum da nga maipaay nga budget iti biyang ti Department of Education no pay ti DepEd Secretary ni Vice President Sara Duterte Carpio kalikagum na payapo dito nayon nga pundo kas kumay ti 16 billion para iti pan nakaornos ken pan nakaipatakder dito classrooms nga kasapulan para kadiri adal ken another 2.1 billion para iti pan nakatarimaan dito eskwela nga naperperdi gapo pay laeng iti ginginit ayun okay lang yung ganon ore manupay kit diti paboran ti kongreso apo nga budget gagayim kabsat basta maipaay detoy para iti pagimbagan wenno panagbalin nga mas high quality wenno nangat-ngato nga standard ti edukasyon para kadagiti agad-adal nga agtutubo nga Filipino sa nga kasla DJ gimatang dat laptop nakangingina outdated pa han nga nakumanay kadagiti mangisursuro gaputan nangina met ginatang da saan pa nga presentable ko natin nga presentable at outdated met base apo iti nagbalin nga findings wenno takwat ti Commission on Audit gagayim keng kaamsat. Okay, dito yun na po nga ilipas tayo ti sabali man na parang ti programa tayo Damdamag ni Berto
Dede abot ipagayam nyo, Robert Berto de la Cruz. Kita doon tayo di technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin, tinatalinahin nga malem, ti Huwebes te amin na sangapada, agyaman kam ding kay, panagdingeg ken panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugog kayo alumar. Idintero maginan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Tumulong para di pa nakasalbar ti biyag. Pamalagip nga danon kada kayo, babayan ti ENR Online, ken ti Philippine Red Cross. Wait, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self fulfillment as they say or sense of self pride kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na hala nga may nga biag it can save up to 4 lives. Imagine there are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdundonar tayo ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially pekunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngamno agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digito iti na find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napindas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Baliw nga kablawan da kayo papagayam, itinagasat nga malem ti Huwebes, tayo amin na sa ngapada, Agosto 5, 2022. Kablawan na kayo
manen itinagasat nga malem, kami danon mi kada kayo, ti sabali pa nga panang ti programa tayo tinapalabas. Dadi di bagay mi ni Robert de la Cruz. Kadwa tayo ti technical control ni Maki Paulino Agustin. Edi dito nga malem papagayam, intay ituloy nga ibasa. Isurat nga na kay palaunan tinapalabas, wenno pakasaritaan ti biag. Ni pagayam tayo Sabina. Ngem kasangwanan ngayon tayo tultuloy nga ibasa, dito nga surat, pagyamanan tayo dito sumaganad, nga tumultulong ka tayo di programa tayo tinapalabas. Thank you very much, iti CB Farm, Bueno Kalawagan, Belisario Farm, Manibud Baresbes, Dingra, Ilocos Norte, babaeng kada Mr. Dado Belisario, kaya ni Ma'am Janet Belisario. Pagyamanan tayo pa ni Provincial Agrarian Reform Project Officer 2, Engineer Vic Ines, manipod ti Department of Agrarian Reform. Thank you very much kani Ma'am Erlinda Ferminhood, manipod po iti Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa kani Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii, kanti si Bubukel nga pamilya Tamayo. Thank you very much ken ka Mr. Onopre Durupan, may kasin, iti Wayanay, Hawaii. Ni Mr. Joe Agtarap kani Mrs. Millie Espiritu Agtarap, manipod po iti Iba Beach, Hawaii. Thank you very much kani Honorable Mayor Edward Buyat Kilala, Municipal Mayor, Corimao, Ilocos Norte. Thank you Mr. Edwin Ancheta, manipod dita Toronto, Ontario, Canada. Agyaman tayo pa kani Dr. Alan Thailand, manipod diti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 Zacarias Flores Street, iti Ciudad Tilawag. Ken thank you very much kani Engineer Neil Jose, manipod po iti Pugad Lawin, North Courier Service. Diretso apong ipawit when ipatulod, manipod dito probinsya tayo, mapan di Manila, when mapan agapo di Manila, umay dito Ilocos Norte, mapan di Isabela, mapan di Tugigarawa, when sa dinupay nga paset ti probinsya ti Cagayan, ken Isabela, mabal nyo apong pasyaren, iti Balintawak Street, ti Ciudad Tilawag, ti Pugad Lawin, North Courier Service, ngayon matunan ni Engineer Neil Jose. Dahito yan, tinurore di kiti agisem kariri daan na lugan, wenno di kiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration, manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksid iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, ang hinggana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan,
Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galito, City Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti giruding ken nagtutubo. Daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito igit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian niya gowns sa babae, kastamit ten, di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries, ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique. Masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique. Imported nga arwaten para kingka ken tiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique. Second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Din, yente tuloy nga ibasa dari surat nga nakaipalaunan tinapalabas wenno pakasaritaan ti biag kenayat ni pagayam tayo Sabina. Napaayak manong Robert iti kalikagom ko wenno kararag ko nga agmudo kuman ti masansan niya panagap-apa di kiti naganak kanya. Ni mamang ken ni papa. Wen gaputa kasla dimmegdegpay kapsat. Ngamin ket umingar metten ti amak. Saan ko nga bababalaw? Ngamin ket sumubsubra at talaga ti kinaselusa ni mama. Adu pay ket din di kiti may palpalapayag kanyak nga Andres ni papang. Wenno Andres di saya, wenno Ander ni mamang ni papang. Isu nga, dayto ti amok nga rason no, apay nga kalikagom na mette nakigtuten ti inak. Adami ti diti panang kanunong ko iti panang sungbaten wenno panang layat-layat ni papang ken ni mamang. Barbaring kunak no agnakem ti inak. Ngem saan sa? Saan sa nga makaumanay ti layat no diket talaga nga maidisukin kwa na manong Robert. Damo unay nga diswan nga makitak ti amak ti inak. Edita grubwat kami nga mapanit ti eskwela. Bigat deta. Kastoy ngamin tinagbalin nga balikas ti inak. Ibagayo no anati oras nga isa sang petyo tapnon may saganak ti pangaldaw. Saan niya dito isakay lo sumang peten no? Nakalibanen ti makan wenno masida. Kinunana. Anya kakit din niya. Saan ka man niya mamagpabalon manen iti unget ket makamamalas ti kasta. Ay, ibagang pagit din nga malasak. Talaga nga si ka nga lalaki ket sabalin ti panagpampanunot mo. Kasano nga nagbalinak nga malas ken ka ket impaayang ka iti anak. Kinunana. Ta kinabungangay ram, ti kina man na naumlaunay no kastoy nga grubrubat ti tao, ti kuna ka makamamalas. Kino namanen ni papang ko. Ngem dita nga inasitgan ni mama nga nakasakayen iti motorsiklo ni papang ket pinabakrangan na kabsat. Saanen nga nakapagtipel ni papang. Dimsag iti tricycle ket kinugtaran na ti inak. Uray lang nga kasla akla marunot wenno nagkintayag iti nakitak nga panagdiso tisaka ni papang iti bakrang ni mamang nga ditoy nga napasarukigkig ti inak.
Insigida, nga naglugan ni Papang iti motorsiklo ket pinataraynan nga imadeo. Ngem pinakamatan ni Mamang iti imbakal na abato ket naala ti bukot ni Papang. Kasla kayat man din ni Papang ti agsardeng ket sublyanan na ni Mama. Ngem inanawak detoy. Mapantan Papang ket maladaw ako niti klase. Kinunak ket intultuloyen ti amak a pinataray ti tricycle na Manong Robert. Eduneg ti klase apektado ak unayen. When panpanunutek ken kaslakit kita paylaeng tila nga ti inak nga diniswan ni ti amak babae ni ti panangikugtar na ken kuana. Ngem panpanunutek met ti amak nga uri lakas la nagsaibdek idagdiso ti kasla gemgem abatoy ti bukot na bayat nga parparubwaten na ti tricycle na. Saan laingin nga pinanunot ti inak nga no saan na nga mapuntaan ti amak ket amangan tas siyak ti matira nga adday ti uneg ti sidecar ti tricycle Manong Robert. Kayat ko ti aglwa, kayat ko ti agsangit. Idi kastoy nga pasamak iti pamilya. Ngem mabainak kadagiti kaklase. Pakairamanan digiti mangisursuro. Isu nga nagpaspasuli aklatan niya nagpanpanunot. When nagmalmalem weno naging gana ti aldaw nga pinanpanunot ko di apasamak. Edi ruruar ko iti pagadalan edi lunch break. Addan ni Papa nga mangururay kanya kiti gate ti pagadalan ni. Sabi na, alaim deto inanak kong kwarta ta. Pagpletem ton niya agawid. Weno pagpletem mo niya agawid. Sa anak nga agawid ang mga ta. Adadamanin na agriri kami ti inam. Kinunana, kinanunungak ni Papang gaputa amangan tay tuloy dati agriri nukas pagarigan. Naglew ganak nga rudi ti sabali nga tricycle ket inusar ko pinagplete tented ti amak Manong Robert. Iri sa sangpet ko iti balay, awan tinaluto. Malaksi di sobrami anamigat. Napanag iti kwarto ti ina kada sadyay nga nakaidda. Mang, pingasaan ka nga nagluto. Inyangad na ti matanang agsangsangit. Saan ko nga may konsentrar ti agluto kaputi naramid ni Papang mo kanyak. Napanakit din kinugtaran. Nasakit pa lang di bakrang kuken. Nadasdasan ti. Tumeng ko iti panakay parusisik. Mang angkalatan man ti adda dita. Api nga sana simangpit ti amam. Tagrinisot kam kuma. Sana kahit sumangpit mang. Kaputa amang kanuno. Ituloy yun ti agriri. Mang angkalatan. Kinunana. Umay ka na atag sangutan niya mangan. Awan ganas ko nga mangan. Napanak iti kusina ngem ure siyak. Kasla awan ti ganas ko amangan. Nagdesisyonak manong nga saan akon agsubli ti pagadalan. Sana balin niya agabsentak. Iti hapday. Mabantayak laeng ti inak. Nakitak nga talaga ti dasdas iti sikig ti tumeng na. Gubway ti panakay parusisi na idiyennek akugtaran ni Papang. Gapu iti adumanin nga sa unga ipabalon na keng kuana edi agrubwat kami tayo bigat. Nadanon ti rabii, agalas 7 nga tan ti rabii, idita, kumaribusumanen ni Mamang, idoneg ti balay. Anya ayati, pakarikutan nyo unay, kinunak,
Awam manin ti amam. Sigurado nga napamanin iti babae na. Sigurado sa anak ngagkamali. Marikriknak. Adan sa bali nga babae ti amam. Deta namin ti madi kada kayo ta. Managipapan kay unay. Agbalbaling kayo nga. Managiprediktar. Bumbunyagan yun ti tao uray no awampe ti nakita yung aramid na. Kinunak. May sakamit luko. Kanunungam ket din ti dakis nga amam. Rumbe nga siyak ti kanunungam tas siyak ti inam. Siyak ti nangimimet keng kay di siya mabulan. Siyak ti nangyanak keng ka. So nga siyak ti rumbe nga kanunungam. Amukon man niya ti husto ken saan. Dakkel ti kamalim no pay adamit kamalit ni Papa. Ngay maapay nga di kay man lang makapagtugmok. Nanipod puot ko iti lubong. Kasta kayon. Nang nungruna ken kamamang. Ti kinaselusam ken kinapaidam mo unay ken ni Papang ti. Rason no apay nga agap-apa kayo. Kinunak gapu ta jakon makatipet. Siyak pa itan ti dakes ken ka may sakamet. Apay, awan aya ti riknak. Jak aya maanalisar tigtignay ti tao. Nga kas ti tigtigday ti amam. O kitam, nagapa kami. No kayat na kumanga maurnos kami. Apay nga saan nga agawit. Apay nga parabi iti kastoy ket saan met nga dati nga kastoy. Balikas ti inak. Awan ti may sungbat ko. Gaputano, sungbatak pa'y amangan ta dumigdig ti panagririmi nga agina. Urahin tayo latan Di kayo met nga minita agkalma. Mangantay ko malatan ta, mangantulat tamit tin no sumangpet. Sana ka makapangan. Ingkalatan mangan no, kayat mo. Urayek ti amam kita paman na sumangpet. Kastigarek ti loko alalaki. Nagawid ti amak ngem jakon napupuutan, Manong Robert. Nakita klaingen nga matmaturog iti pan nakasalas ti balay. Saan niya simre iti kwarto. Nakariingag iti parbangon, simmarunumet ti inak. Nga dito'y manen nga agtupak-tupak. Wenno, kaslakarkaritin na manen, tiriri wenno apa ni Papang. Banag nga nagdanagak manen, kabsat ko. Naimas ti turog ti amak ngem, narlukag detoy iti panagtupak-tupak ti inak iti kusina. Yaw awak no maperdi iti kasangkapan iti panagluto. Ngamin ket, kabulbulon ti tupak-tupak na, ti panagsausauna, Manong Robert. Simre ka kiti kwarto ket, kinunak iti kastoy. Mauma akon, Diyos ko. Makaamu kayo no, anya ti kayat yung aramin. Mabainak man iti karuba nga. Parparbangon nga agsinungbat kayo no kas pagarigan nga. Awan ti mabalinak. Sandakmet nga tingtinggen. Makaamu kayo. Kinunakit. Kinumutakon tibagik. Iti ules. Tapno jak mangeg no kas pagarigan. Agapada, Manong Robert. Sa anak nga nagkamali iti panangipapan, talaga nga nagsinungbat da. Nupay kasta madlawak nga nagparbeng ti amak. Ket aramiden namanen ti dating aramiden na nga saanen na sumungsungbat. Kabsat ko. Agingga nga rimwar detoy nga nadlaw ko ket napan nagtugtugaw iti sangot ti balay ni. Idinto nga ni mamang ket kaslalat ta agbusit ingiwat na. Wen kabsat, nagyamanak ta saan niya simugbot wen no simungbat ni Papang iti day di aparbang. Naglabas pa'y digiti aldaw, Manong Robert. Tidati-dati nga aramiden ni Papang nga umay na pa ng sundukan niya no rumwarak iti pagadalan. Saan na niya aramiden?
Masansanin nga orayen na kiti sango ti pagadalan kitikan na kiti kwarta nga pagpletek nga agawid. Gaputa, ti pambarna. Kapigsa kano ti pasada iti irurwar ko ti pagadalan, gaputa. Aggigiddan ti irurwar digiti estudyante ti nagduduma pagadalan. Maaros kano unay. Isu nga, ikan naklayangan ti kwarta. Pagpletem lata deta na nako, ta agawid kan. Pagpletem tumanin nga agsubli. Maaros ako na iti panagpasada kiti tenga ti aldaw, kaputa kapigsa ti pasada. Aglalukit. Ibagbaga ti akin kukway ti dito ipaspasadak nga tricycle nga nayunak ti boundary. Kinunana. Sige nga rod pa ang amangan no agungit tumanin ni mamang. Kinunak. Makaamon no agungit. Talaga nga iabot ko ti dakdakil na mapasada at tapno makaboundary akin adda mapagket kong agserbi ka datayo anak ko. Sungbat ti amak, Manong Robert. Danda ni inaldaw nga no saan na sumangpet ni Papang ket mutsara ti inak. Pasaray siyak pa'y kit din ti pagbubusuran wenno pagdudukutan na. No idasar na ti pangaldaw, itupak-tupak na digiti. Pinggan, kutsara ken amin na kagamitan, iti lamisaan na panganan. Banag kabsat nga, kasla, mamagtukyad iti bagik, nga mangan. Gaputa umununamit ten ti panagtupak-tupak na sakbay ti panakaiserbi ti grasya. Isungay di, agnaynay, uray siyak metten Manong Robert. Saan ako na sumangpet iti aldaw, no saan niya agawid ni Papa. Titid na nga pagpletek kit ipangan kulaingin iti karinderya. Isu nga, adaddan ti rurud ti inak, no kasta nga agpada kami nga saan na sumangpet, iti amak ka. Naglabas digiti aldaw. Saan laingin nga aldaw nga saan agawid ti amak. Adda pa yung digiti rabii nga sala sumangpeten no pumarbangon. Ket dida nga agsinungbat dantumanen ken ni mamang. Ngem, napagtalinaed ni Papang ti pinapasensyoso na ket saan nga sungsungbatang ti inak. No daduma saan niya ilukatan ni mamang ket maturog latan. Ito ti sidecar ti paspasada na nga tricycle. Pati siya kagura idin ti inak. Gapot ibagana akan kanunungak ti amak. Ngimawan ti kan kanunungak kadakwada pagayam ko. Kalaykagom kulaeng nga nuwen ken mabalin. Agsardengen ti masansan apa nagap-apada. Narwam kami niya. Wenno narwama kon nga marabrabii wenno maparbanguna na sumangpet ti amak. Ngem ni mamang ket saan. Agingga nga iti may sa abigat na nakariingak. Nadanon ko ti inak iti sango ti balay nga nakatugaw. Apay nga adda kayo dito iken saan kayo pay nga nagluto. Kinunak. Saan nga simangpet ti amam? Hanak ti salbag na ta. Parbangunen wenno adalamen nga rabiin no sumangpet. Ita saanin na simangpet. Saan akon nga nagkamali. Siguradok lakit din nga dati mahika nga aramiden ti Papang mo. So nga, saan mo nga kang kanunungan ha? Kano sumangpet ita talaga nga malwek ti rupa na. Mang, kalma ka kuma. Siguro, mauman ni Papang iti aramiden kay kuana. Ti kanayon mo pa nangungunget ken. Kanayon no pa nagimimon mo, remit no, awan ti makitam nga aramid na. Saan mo kang kanunungan kunak? Masapul nga siyak ti kampiam, masapul na siyak ti kanunungan ta siyak ti inam. Kinuna na makapungtot. Pinanawak ti inak iti sango ti balay. Simreka ket nagdiretso agi ti kusina. Siya kun tinangisagana iti pamigat. Manong Robert.
Isagana kon ti pamigat, na iplastar ko pa yan digiti talo a pinggan, iti lamisaan na panganan. Rimwarak kita dapay lasing sadyay ti inak. Nakaluto akon, mang, may kayong awang kadipay ni Papang. Awan pa'y, mga galatan. Kinunana, Manong Robert, nga makapungpung tutunay. Kasano kabsat nga mayulok ti mangan, nukas ta ti eksena nga makitkitak. Kasla makitkitak pa yen ti mabali na panaggubal damanen, wenno panagdinang randa no sumangpit ni Papa. Nagtugawa kiti panganan, ngem saan ko nga rinugyan tinangan. Sinarapak ket di ti dua pingping ko, babaeng ka di ti dua adakulap ko, wenno nagtapaya. Ket dituyin kabsat nga maburiburan ti utek ko, kabulon ti panagarubos dagiti luluak ka. Saan ako nasimre kiti pagadalan iti dedi nga aldaw, Manong Robert. Uri siyak masigaanak metten kini Papang. Agda naga kamanganta, no anyan tinaaramid ken kuana wenno napasamak ken kuana iti panagpasada na. Ngamin adda digiti may padpadamag nga arkilaen digiti pasaheros digiti tricycle driver. Tunukwang ket agawin dati napasadaan na. Agawin dati motor na. Ket no kas pagarigan lumaban, amangan ta papatayen na. Nakipagurayak. Nadanon ti pangaldaw nga sana nasagid ti insagana kapamigat, Manong Robert. Ngem awan latta ni Papang. Idagalouna ti malem, ingkeddeng ni Mamang nga mapan na sa pulen. Mapan na kano sa pulen iti akin kukwa ti tricycle. Kastamit den nga, mapanagdamag ka ti di amuna apapanan na, kang ronaan na ka di ti papagayam ni Papang. Pinalubusak ti inak. Gaputa kayat kubette na makita ti amak. Kentap no maliplipan ti panagdandanag ko iti mabali na dakes nga napasamak ken kuana, Manong Robert. Ngem yaw awak met amangan tano agkita da iti ruar, ket dita ti pagapaanda. Jak mabalanse no anya tiriknak iti day di agundaway. Agar-ari ti seggak kini Papang. Ngem agar-ari met ti amak. Iti kaunggak amangan taagapa da iti ruar. Ket no anyala ditan ti aramiden day ti tunggal maysa. Awan sa bali nga naramid ko no di nagkarkararag, Manong Robert. Mumalemen nga mawampay si Mang Pet nga amak kin inak. Kabsat ko dito'y nga mariknakon ni Bisin, nanganak. En pauneg kumitlaing tinsagana kapamigat, tay supay laing ti addano pay mumalemen. Kalpasan ti pannangan ko, endulin ko digiti nanganak. Inurnus ko ti lamisaan, kastamet ten nga. Rinugyakon nga isagana, ti panagluto kiti pangmalem. Apagisunton sumangpet dagiti naganak kanyak kinunak. Makalutluto akon kaya di panangkitak ti pagurasan agalasingkon, Manong Robert. Idi madlaw ko nga da nagsarding nga tricycle, ngem saan nga imasidag iti balay. Dagdago sa katimmam dagiti tawa nakitak nga agdisdisaag ni Mamang iti maysa a tricycle. Ngem saan nga ti tricycle ni Papang. Idi makadanon iti uneg ti balay mi, agsangiten ti inak. Wen kabsat, agsagsangit ti inak. Api nga agsangit kayo. Saan nyo kadi nga nasapulan ni Papang? Saan? Hawanin ti ama man ako.
Ti tricycle nga paspasada na ket napan nakanunin pulang iti kabagyan ng aking kukwa. Idi pa'y malim. Nasapa ka nung napan. Kit sa dinungaro din tinapanan ni Papang. Diyan ka mo no sa dinun tinapanan ti Amam. Diyos ko niya deto yan. Apay miti nga nagpanaw ni Papang. Numuna ta. Saan yun sa nga amuno? Bueno saan kay pay nga napnapan iti probinsya de di Cagayan. Saan pay? Amangan ta nagsubli ni ti probinsya ti Cagayan yan nakayanakan na. Kinunana, madlaw ko ti ladingit ti inak. Saan niya agsardeng ti panagarubos ti Luana? Wen kabsat ko. Rumwar sumrek iti kwartuda, santumanen umay iti salas. No saan ket rumwar iti kadaklan nga ruangan ti balaya pagiyanan ni, nga kaslat paspasungan. Ngem na paay aging nga dimteng ti rabii, pagayam ko. Kasangwanan niya ituloy tayong ibasa diti surat ni Pagayam tayo Sabina, pagyamanan tayo diti sumaganad. Agyaman tayo kini Engineer Neil Jose di Pugad Lawin, North Courier Service di Balintawak Street, Lawag City. Para kaditi kayat yu apong ay patulod kaditi kakabagyan kini patpatigyo iti biyag iti Manila, ejay probinsya ti Cagayan kini Isabela, mapanlayang iti Pugad Lawin North Courier Service nga masarakan iti Balintawak Street ti Syudad ti Lawag, likudan ti Kapitolyo Provincial. Agyaman tayo pa ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital nga masarakan iti 121 Zacarias Flores Street, Lawag City. Agyaman tayo ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Mr. Edwin Ancheta, Manibud, Toronto, Ontario, Canada. Ni Honorable Mayor Edward Buyat Kilala, iti Iliti Corimao. Da Mr. Joe Agtarap ni Mrs. Millie Espiritu Agtarap iti Iba Beach, Hawaii. Ni Mr. Onopre Durupan iti Wayanay, Hawaii, Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Ma'am Erlinda Ferminhood ti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Provincial Agrarian Reform Project Officer Engineer Vic Ines ti Department of Agrarian Reform ti Ilocos Norte. Kaya kasamit din ti CB Farm iti Barangay Barisbes, Dingras, Ilocos Norte. Ngayon matmutanan da Mr. Dado Belisario kaya ni Ma'am Jeanette Belisario. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka iti di kalidad. Gem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka iti balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada dito iti Subarod. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kada iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti Barangay 50 Butong di Syudad ti Luwag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputa na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto malipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963-003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort.
Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod iti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Nadanon ti bigat Manong Robert nga di minauray ni Papang. Gaputa awan ti amak. Dinagdagos ko nga napankinita ni Mamang iti kwarto. Wenno kwartuda ken ni Papang. Nakatugaw ti inak iti iking ti kama wenno katreda ken ni Papang. Nga agbalbalukog digiti batana. Mangipasimudaag iti napaot nga panagsangsangit na. Agnakem ka itan mang. Kinunak iti uneg ko. Nupay, maasya na kiti inak. O may kanda, agkapetan mang. Apay nga, agsangsangit kayo launay. Awan saan? Saan natantasan niya sublian ni Papang mo anak ko? Marikriknak nga. Saanin nga agsubli? Anyamit ti pagkunaan nyo nga saan niya agsubli. Siguro, agpalpadabas laing ti oras gapoy ti sakit tinakem na kada kayo ah. Anya launahin ti pagsakitan tinakem na. Basta, madbadlaw ko nga. Kaslaawanin ti patig ko king kuana. Kaslasaanin nga kasditi, panagipatig na kanyak. Saan nyo pampanunutin deta? Saan nyo amin yun unaan ti pasamak? Amangan ta, agpalpalabis uno palpalamiisan na laing ti oras. Apay nga rod nga napananin pulang ti tricycle. Kitwin nata, no alaen na. Kit agbound diri, sa hamit laing agpasada, wano saan na nga may konsentrate agpasada, gapoy ti problema yo. Di, problema na metlaing no sa dinno ti pangalaan na ti kwarta nga pang boundary na iti tricycle. Agpanunot ka ngamin mang. Saan niya kanayon nga apa? Kasaritam tinasayaat ni Papang. Kinunak. Saan niya simmungbat? Sige, mapangkalat na nagkape. Madamdama akon. Kinunana pinanawak nga rod. Ngem iti pa Bueno iti pa irurwar ko iti kwarto na nangeg ko nga naganug-ug manen ti inak. Ket awagan na tinagan ni Papang. Naburi-bura kiti sitwasyon gaputo saan metten nga agsubli ti amak. Naapektaran digiti grades ko iti panagbasa. Aging gakabsat nga adda digiti karkarna nga madmadlaw ko kini Mama. Itibay sa abigat nga kaaddan iti kusina nga aglutluto. Agdaydayeng detoy wenno kaslag kan kanta. Ngem no daduma ket aganugog. Agsangit kabsat. Nagsiddukerak. Nagyanak latta iti ridaw ti kwarto ket inbingik detoy. Inobserbarak ti inak.
Napan iti paginawan wenno lababo. Agtupak-tupak. Wenno itupak-tupak na digiti baso ken pinggan. Iti galba nga lababo. Endunukuan mapamanin sumango iti paglutuan. Kiwar-kiwaren nati. Pagpapudutan ti danom. Nagsiddo kirak kapsat. Sabalinsan ti mapaspasamak kini mamang. Nupay kasta inobserbarak latta. Inidep na ti paglutuan sa nagtugaw. Iti mismo nga lamisaan. Ngayon mapagbiit ti panagtugaw na. Madamdama pa'y kabsat timmakder ket napan iti pinapudot na adanom a kiniwar-kiwar na itay. Innala nati kape. Ket ditoy nga linukatan na sana inbukbok iti na ipapudot adanom. Innala na ti asukar, inasukaran na ti kaserola. Kalpasan na, innala naman ti creamer. Ket kinargaan na. Diyos ko, anya na ito, na mapaspasamak kini mamang. Apay nga rinikadwan na metten ti sa nga kaserola nga. Nga danom. Kapyan na nga ta amin deta, no? Itubong na nga tayo ti termos. Kinunak. Idita. Adawen nan wenno ingato nan ti kaserula manipo di ti dalikan. Ket napan namet ten impan iti mismo nga lababo. Intuyag na detoy, Manong Robert. Ditan niya jakon nakapagtipel ket napanak iti ayan ni mamang. Mamang, anyan ti araramiden nyo? Api nga, inbiling yu metten ti tinemplayo akape ti kaserula. Kinapi nga nagadut ti tinemplayo. Kinunak. Kinita na aglulwa digiti matana. Ngemi di agangay, nagkatawa. Masapul ang mga atang tamit at kape. Kanayon lang nga dati ti agkape ti bigbigat. Kasapulam met digiti kararwa sabihin na ti kape. Kinunana sa nagilek, Manong Robert. Nagsidukerak pagayam ko. Agilek umisem agkatawa. Santo aganugog. Ket balbaliksen na tinagan ni Papang. Well, naperdinsan ti panunot ti inak Diyos ko. Kinunak. Pangaasim. Pangaasim ako di may palubos nga maperdi na simbe nga panunot ti Mamang. Kasano akpay Diyos ko. Kinunak. Ngem nagtultuloy digiti jak maawatan niya aramid na. Kasi di panangirwar na kadigiti arwaten na. Saan met pay nga nayusar digitoy ngem impan na niti paglabaan. Saan met nga digiti nagmurngan wenno nausar ng arwaten. Mamang saan mo pay nga nausar digita aggapude ti parador. Ay laba kida. Laba kida ket nabangsit da. Amangan tamaangot ni Papang mo no sumangpet kit isunto man ti pagririan me. So nga, sana ka bibibiyangan sabi na. Siyak ti makamu iti bagi. Makamu kami ti bagi, ma? Kinunana. Ket dituyen nga intarengting na tinapan ti Jetmatic sana inkarga iti dakkel palanggana. Binumbaan na ti Jetmatic ket binasanan dagiti arwaten nga gapoy ti aparador. Manong Robert. Ditan nga naganug-ugak kabsat ko. Sa dinno ti pagkamangak. Awan ti kabkabagyam ni ti deti nga lugar. Ngamin ket tagabantay kam laing iti deti a balay. Kinunak. Saan met ket di nga rumrumwar ni Mamang. Addalat ta nga agkuti-kuti iti balay. Rumwar sumrek manglikaw-likaw. Agingga nga nagwarasen iti si Bubukel nga barangay nga ayan me. Nga agmauyungan ni Mamang. Manong Robert.
bambantayak ti inak. Adda imay nga sa nga ili kabsat ko. Sino ti masapulyo, ma'am? Kinunak. Ma'am, saan mo akong kuna? Siyak ni titam nga Lydia. Gayem ko ni mamang mo. Nagkatrabaho kami ti department store nga nagtrabahuan na. Nabayag nga di kam nagkit-kita ta, adamit tin pamilyak. Ngem nadamag ko ti kasasaad na. Kinunana kasla makalwa. Huwen nga rod. Naperdimit din tinasimbing nga panunot ti inak. Diya kamunuan niya ti aramitek. Diya kamunuan niya ti masakbayak. Diya kamuno sa dinno ti pangalaag iti serbik ti inak. Agad adalak pay laeng tita. Kinunak, saan ka mang danagan? Ada amang mo kiti biyang ti gobyerno. Masapo lang mapaagasan ti inam. Napatigagayim ko ti inam. Agyamanak Tita Lydia, no tumulong kayo. Kasano ti pan nakapaagas na. No saan na makabalinan digiti do doktor dito ay. Mangaramit tayo ti request nga. May paniti mental hospital ti inam. Edi Mandaluyong City. Maya dayo ti inak. Tita, iipan nyo iti pagagasan digiti agmauyong. When? Dito ti advice digiti amam mo nga nagdamdamaga kindi madamag ko ti sitwasyon ni mamang mo. So nga, patib kerim ti bagim no kas pagarigan. Kinunana, dita nga, jak na puputan nga bayat ti panagsarsarita mi ni Tita Lydia, imasidig ni mamang. Oy, sino ti kasarsaritam? Sabi na, kinunana kanyak. Nasdaaw ni Tita Lydia. Saan ka din na malasin? Lisa? Siyak ni Lydia. Ti katrabahuam. Ti dating katrabahuam iti department store. Ay, saan? Si kakadit ti babae ti asawak? O may mo ka di baga nga? Da kayon ti agdinden na? Da kayon ti agtiptipon? Gapot saan kami meta nagkasar? Kinuna ni mamang. Saan? Saan nga siyak ti kadindin na ti asawang? Mayak dito itapno, tulungan kayo kini Sabina. Kinuna namanen. Aging kakabsat nga, nagkirpa ni mamang kit nagtugaw, nga matmatmatan na kamilatan, nga agsarsarita kini Tita Lydia. Edi may isa nga aldaw, Manong Robert, napilit mi ni mamang nga simurot kada kami ni Tita Lydia. Ket napam mi pina-examen wenno pinakita iti may isa nga doktor. Doktor nga mangagas kadigiti saan niya nasimbeng ti panunot na. Edi kadami ti doktor, nagdamdamag ti doktor ken ni mamang ngem saan niya agsusurot digiti sungbat na. May sa wenno duddudwa digiti balikas na. Or-orayen na kano ti asawa na. Ngem sigurado kano nga saan nan niya mauray gaputa. Addan tinangiswakatan na kengkwana. Adda babae ti asawak. Dayta latta ti maulit-ulit ken agsusublat asungbat na Manong Robert. Saan niya nauma ti gayem ni mamang at timultulong ni Tita Lydia? Agingga nga iti maysa nga malem, imay daytoy ngem saan na nagbayag. Kinasarita na ket kastoy tinagsaritaan ni. Sabi na, awanen ti sabali nga pagpilyanta. Segun iti doktor ket medyo nadagsen ti sitwasyon ti inam. Base iti panangadal na kenkwana. Isu nga, paibiyahitan niya mapa ni Jay mental hospital.
Nagsidukira ka na kang ngegi ti daydi nga balikas ni Tita Lydia. Kasano ak nga rodin tita? Siya sinupay ti kadwa kiti daydi nga balay. Kinunak nga makasangit. Kabsat ko nagbalikas ni Tita Lydia ket kastoy digiti sungbat na kanya. Saan ka nga madanagan? Alaing kay balay. Sadya ka pa'y laing agnaed total ket. Tagabantay kay mitlaing iti daydi nga balay. Isu ngayon to bigat, kasaritam ni mamang mo nga kaslarumwar tayo. Kiti kargadan to ni ti maysa nga lugan nga close. Ket sadya iti wenno daytoy ti pangitunda wenno mangitulod. Ken kuanay di Manila. Adamit ket di sumurot nga taga health office. Gabuta nagkidawak. Ngem saan ta na sumurot. No mailugan dan agbati tanton. Ibiyahe dan ti inam. So nga patib kerem tinakim mo. Kinunana, no isu tinasaya at para kin ni mamang. Agibturak tita. Agyaman naklolain na kitibalayo. Kinuna ka makalwa. Nagdardaras nga nagpakada ta. Amangang kanuta, makasangpit ti asawa nakit. Saan na nga madanon kit agririda. Napasel wenno naburburtsaan na kiti daydi nga balikas ni Tita Lydia. Naungit kang tamit ti asawa na wenno. Kaslamit ka da papangkin ni mama nga agap-apada. Kinunkunak iti bagik. Bayat nga sipsiputak nga madadayo tinagluganan na at tricycle. Manong Robert. Ididay di asardam kalpasan nga nalabarak ni mamang. Bita nga kinitkitak wenno minatmatmatak bayat nga agtugtugaw iti salas. Aglulwa. No daduma umisem. No daduma gawaten na ti sagaysay ti sango ti sarming. Sana sagsagaysayen ti buok na. Sana ibagbaga nga umisisem nga napintasak mit paylay. Apingin sukat na. Ape nga, asawa ka iti sa bali. Saan ka di nga agasawa ta? Saan ka di nga kunam kanya kidi nga orain inaunaak niyam si kakit? Siyak ti patpatgem kinay ayatem. Ken siyak ti asawaem. Balbalikas na. Ulbud ka andi. Sana mapagpiaran na giti ka rin. Kunkunana sa aglulwa, Manong Robert. Madudug tirik na kadagidi agundaway nga mangkit-kita iti inak. Ti agmauyungen nga inak. Anyakit din ti bunga ti kanayon da panagap-apa iti amak. Ti amak sa dinno nga taitan ti ayan nakabsat. Sa anak ka di nga patpatgen ti amak. Apay nga pimanaw. Apay nga di naman laing impakada no sa dinno ti papanan na. When nuwagas na kadidetoy nga mang disiplina iti inak. Ngiman niya pa ita. Nadadaelin ti panunot ni mamang. Kinun ko na kiti bagi kabulon ti panagarubos dagiti luluak Manong Robert. Papagayam san tayo nga mailipas nga ibasa deto'y surat ni pagayam tayo nga Sabina iti deto'y may kadwa gundaway. Padaanan nyo into nubigat. Anya ti agbali nagasat ni Sabina iti sidong ti gayem ti inana. Ket ti inana nga mapan iti mental hospital. Umimbag to kadi. Ti sungbat di gito sa ludsod. Maamuan iti patuloy nga panagdingegyo iti panakaibasa deto'y surat ni Sabina nga nakaipalaunan tinapalabas na ken pakasaritaan ti biag. Dito nga rin ti pagayam yun ni Robert de la Cruz, kadwa iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalina ay nga malem ti Huwebes te amin sapada, agyaman kam tingkay panagdingeg.
Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapatap no umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakdak. Kagiddan ti panaglunit tinaunig ken na sa emasugat. Tinapalabas.